guys, kali ini aku akan membuat slime. Pertama-tama kita masuk slime. Nah, terus kasihkan udah. Ya, sekalian saya kasih sok kalian. Di situ ini kasih tepung kunci biru. Ini guys, yang bahan-bahan kalau bentuk sunlight. Bisa kalian pakai merek apa aja. Tepung kunci biru dan tepung apa namanya, beras putih dan soklin. Kan dari masukinnya kita aduk dulu semuanya. Kita tambahkan minyak lagi. Ini tanpa lem ya. Tuh, udah kayak gini. Tambahkan terus. Kita kasih tepung. Tuh, udah mengembang. Kita aduk terus ya. Masih lengket tapi tambahkan lagi. Ini pertama kali aku buat slime ya. Ini lebih, kalau itu sedikit beda tepungnya ya. Ini jadi udah mengental. Ini guys, sudah jadi. Jadi nih, so guys, maaf ya, agak susah sih.
soalnya aku satria cara buatnya gampang. Ini tidak pakai boraks atau gums dan activator. Aku nggak pakai install. Aku coba pakai install juga bisa, tapi aku nggak mau. Aku juga nggak pakai pewarna sih. Terus tambahkan tepungnya. Aduk ya. Kalau semakin kita tambahkan snack sedikit saja. Nah, ini bahan yang paling penting adalah tepung. Sebentar lagi kok, tapi ini udah agak jadi sih. Sebentar ya. Kita tambahkan lagi sedikit demi sedikit, namanya ya. Kalian kalau tepung gak boleh pakai apa-apa, harus pakai merek kunci biru dan tepung beras putih. Guys, susah sih, ini udah lama mentah tuh. Ini kan udah jadi sih, tapi saya angkat dari tempatnya. Sebentar. Tambahkan lagi sedikit. Kita masukkan aku lupa semua.
jangan lupa ya, bedak yang paling penting. Jadi deh, yang paling kalau sebisanya ya, sunlight tepungnya lebih banyak daripada sunlight. Aku sih nggak pakai lem. Tadinya mau pakai instan tapi nggak punya. Jadi deh, aku mau masukin ke wadah yang satu. Sebentar ya. Aku ini di rumah baru, tapi aku buat sendiri di sini. Sebentar ya guys. Tuh. Ini dia udah jadi slime-nya. Nih, udah jadi slime-nya. Kita masukkan ke wadah. Tolong subscribe ya. Apa namanya?